Muy buen día, amados hermanos. Vamos a comenzar el culto dominical alabando a Dios. Vamos a cantar primeramente el himno número 468, Hallé un buen amigo. Himno número 468, Hallé un buen amigo. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido, indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré. Yo me daré su gloria. Con los santos redimidos, gozoso cantaré. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Vamos a cantar otro himno, el himno número 143, Bellas palabras de vida. Himno número 143, Bellas palabras de vida. Oh, cántadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todo Diosta. Bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está. Bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Vamos a cantar ahora el himno número 110, En la cruz. Himno número 110, En la cruz. Herido triste a Jesús mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las llantas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sí, vamos a cantar otro himno, el himno número 189, Yo escucho, buen Jesús. Himno número 189, Yo escucho, buen Jesús. Yo escucho, buen Jesús, tu dulce voz de amor, que desde el árbol de la cruz invita al pecador. Yo soy pecador, nada hay bueno en mí. Ser objeto de tu amor deseo y vengo a ti. Tú ofreces el perdón de toda iniquidad. Si el llanto inunda el corazón que acude a tu piedad. Yo soy pecador, ten piedad de mí. Dame llanto de dolor y borra mi maldad. Tú ofreces aumentar la fe del que creyó. Gracia sobre gracia dará quien en ti esperó. Creo en ti, Señor, solo espero en ti. Dame tu infinito amor, pues basta para mí. Sí, vamos a cantar un himno más, himno número 275, Lo debes compartir. Himno número 275, Lo debes compartir. sola chispa, se enciende un fuego. Y los de alrededor caliéntense muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí, en esta mañana vamos a alabar hasta aquí. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Qué bien, hermanos, qué alegría, ¿no? Por la gracia de Dios, hoy también culto dominical aquí en la iglesia para escuchar la palabra. Amén. Y también saludar a los hermanos que están conectados tal vez por la distancia, ¿no? En redes sociales. Y de verdad también una bendición que ellos puedan escuchar la palabra de Dios y glorificar el nombre de Dios, ¿no? A través de la palabra todos podemos recibir la esperanza en el corazón. Hermanos, de verdad, Dios grandemente está trabajando. Amén. Y se viene, ¿no? La actividad en Argentina. Todos los hermanos que estamos, vamos a viajar. Amén, amén. El pastor Oxupar, el grupo Coro Gracias y más siervos que van a llegar allá a Argentina. Y va a haber mucha actividad, mucha palabra sobre todo, ¿no? Alimento espiritual para nuestras vidas especialmente. Bueno, hermanos, en esta mañana voy a invitar al diácono Martín Quispe, quien nos va a dirigir con la oración. Mientras el diácono va pasando, yo quiero pedir a todos los hermanos, por favor, que puedan apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración, esto para no causar interrupciones. Adelante, diácono. Amén, hermanos. Buen días, vamos a orar. Gracias, Señor. En esta mañana, Señor, te agradecemos por la vida que nos prestas, Señor. Hoy, Señor, un día especial, Señor, reunidos acá en la iglesia, Señor, tu pueblo, para poder escuchar tu palabra, Señor. Solo tu palabra nos tiene, Señor, en nuestras vidas, Señor. Si no fuera tu palabra, estaríamos totalmente apartados, perdidos, Señor. Por eso te agradecemos, Señor, Tu palabra es lo que nos tiene en la iglesia, Señor. Hoy, Señor, permita que todo tu pueblo estemos reunidos, Señor. Solamente tú puedes tocar corazones, Señor, su pensar, para que puedan estar, Señor, acá hoy día, para poder recibir esta poderosa palabra, Dios. Señor, está en tu mano cada paso que dé cada hermano, cada hermana, Señor, estamos encomendados en tu mano santo. Tú puedes, Señor, cuidarla, protegerla, Señor, y también hoy día, Señor, abre los corazones, Señor, para poder escuchar tu palabra, Señor. Así te pedimos, Padre, también la iglesia de Cochabamba, Santa Cruz, Señor, iglesia Caranavi, donde estén reunidos, tú mismo dirija, Señor, en cada punto, Señor, y cada siervo que están realizando hoy día van a compartir tu palabra, Señor, tú mismo dirija, Señor. Gracias, Señor, en esta mañana. Así te pedimos en tu nombre poderoso, Señor Jesús. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, entre los hermanos que están participando, guías, diáconos, obreros, todos en general, quien quiere pasar a testificar y glorificar el nombre de Dios, libremente lo puede hacer. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos, hermanas. Voy a leer un versículo y a través de ese versículo voy a poder dar mi testimonio, ¿sí? Porque por gracia de Dios sois salvos por medio de la fe, y esto no de vosotros, pues es don de Dios. Este tiempo me ha permitido también tener comunión con el pastor y misionera, ¿sí? Debido a que hay cosas que a veces uno quiere ocultar, pero bien difícil, porque el Señor conoce el corazón de cada uno de nosotros, ¿sí? Conociendo el corazón de cada uno de nosotros, eso se hace visible, ¿sí? Y haciéndose visible, a veces uno piensa que eso hace daño, ¿no? Entonces, humanamente, si miro así, pienso que eso que ha pasado me estaba haciendo daño. Sí, sí, ¿no? Me ha hecho daño espiritualmente, pero carnalmente yo también así miraba, ¿no? Decía, ¿cómo? Si yo he conversado con algunos guías, con algunos hermanos, con algunas hermanas, algo que he opinado, ¿cómo lo pueden ir a decir, no? ¿Cómo pueden hablar?, decía, ¿no? Yo eso dentro de la vida militar nunca lo he hecho, ¿no? Siempre que me han contado algo, yo me lo he asumido, ¿no? Me lo he guardado y no he dicho nada. Pero cuando teniendo la comunión con el siervo, el siervo me contaba todo lo que yo había dicho, ¿no? Todo. Entonces, qué importante eso, porque a través de la comunión me ha ayudado bastante, ¿no? Porque también esa parte, en vez de que yo mire y diga, no, estos hermanos que han ido y han contado son chismosos, decía, ¿no? Inicialmente, pero me han ayudado, ¿sí? Porque realmente el siervo ha guiado mi corazón, ha guiado mi camino. Porque la salvación yo la he recibido no por mi obra, no porque yo he hecho un esfuerzo, sino la salvación la he recibido porque Dios ha ofrendado a su Hijo, ¿sí? Ofrendando a su Hijo, entonces a mí me ha librado de la esclavitud del pecado y hace que pueda avanzar. Realmente este tiempo que hemos estado en comunión tanto con los siervos, especialmente también con pastor después, entonces me ha ayudado a crecer, me ha ayudado a meditar, me ha ayudado a examinarme, ¿sí? ¿Cómo estoy viviendo? Entonces, ustedes saben que el miembro más pequeño, que es la lengua, hace bastante daño, ¿no? Bastante daño. Y a veces Uno opina, yo a veces soy lengua suelta, opino, pero también medito y también me arrepiento. Pero por eso es que tiempo escuchándole a pastor, ¿no? Y sin necesidad de hacer daño a nadie, sino que el pastor lo único que hacía, me decía: "Dios ama a usted, Dios quiere trabajar con usted, Dios quiere seguir utilizando a usted, a su familia". Entonces eso me daba un alivio espiritual, ¿sí? Entonces así podía yo caminar y decir: "Señor, muchas gracias, muchas gracias", porque si el Señor castigara, entonces yo ya hubiera estado fuera de la iglesia, pese que el tiempo que tenía la comunión con pastor, yo le dije, ¿no? "Yo voy a salir de la iglesia, pastor", porque realmente estaba mirando yo solamente mi cara, ¿no? Y no estaba viendo cómo Dios quiere trabajar en mi vida, en la vida de mi familia. Entonces, esa situación me ha llevado a que reciba este tiempo la guía de la iglesia, la guía del siervo, ¿no? Por eso yo esta mañana estoy muy agradecido por todo lo que ha hecho el Señor y también nos permite así a orar también por todos a veces que quienes somos humanos, opinamos, ¿no? Y al opinar, a veces hacemos daño, pero también eso nos ayuda, porque Dios mismo trabaja en nuestro corazón. Eso es lo que ha pasado conmigo. Y eso quería yo un poco compartir con ustedes, porque, o sea, meditemos antes de hablar, ¿sí? Meditemos antes de hablar, porque sabemos que Dios escucha todo, todo, Él conoce todo y lo va a sacar adelante, ¿no? Yo me sorprendía, ¿no? Cuando pastor me decía: "Esto, esto, esto se ha dicho". Y me decía también misionera, me decía: "Su esposa también ha dicho esto". Yo decía, tal vez, hablando con mi esposa, decía: "Nuestro corazón está muy elevado, hija", le decía, ¿no? "Está muy elevado". Sabemos que Dios nos permite apoyar a la iglesia, ¿no? Pero tampoco eso nos muestra que nosotros podamos hacer lo que queremos, ¿no? Opinar de lo que sea, opinar hasta incluso juzgando a los siervos, ¿no? Juzgando a los siervos que pastor, digamos, si carnalmente, hasta me podía haber botado de la iglesia, ¿no? Pero él quiere, él recibe del Señor tanta bondad, tanta misericordia, que eso me transmite, ¿no? Y a través de transmitirme y escuchar esa guía de pastor, entonces mi corazón entonces empieza a recibir otra vuelta la palabra del Señor. Es hermoso eso, y ustedes experimenten. Yo he experimentado el poder del Señor en toda situación, en mi hogar, con mis hijos, todo. Realmente he experimentado, pero también me ha llevado a que no debo escuchar también a algunos corazones oscuros. No debo escuchar también, porque generalmente me llaman, ¿no? Y me dicen esto, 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 así. Entonces a veces yo opino, pero todo eso se sabe, ¿sí? Por eso hay que tener, hay que saber meditar. Y que así como Dios nos ha levantado como diáconos y como hermanos también, todos somos discípulos del Señor, así también podamos avanzar y también guiar a esas personas, ¿no? Darles la esperanza y quitar ese pensamiento que Satanás está poniendo en ese corazón. Esa parte es bien importante. Yo les pido oración, este tiempo de meditación, que el día miércoles yo estoy viajando por un mes y medio, que me estoy ausentando al exterior. Entonces, voy a estar visitando las iglesias allá en Washington. Entonces, estando ahí, yo pido oración, porque sé que estamos yendo, mi esposa está yendo, mi hija, pero nosotros queremos seguir recibiendo la guía, ¿no? Pastor me dice, pastor, yo le decía, ¿a quién voy a dejar la zona, no? Como guía de zona. Usted, por Zoom, desde allá, tiene que seguir trabajando. Porque ustedes saben, estando en ese país, uno ve tanta maravilla que ha creado también Dios, entonces uno se va a ir por esos lados, ¿no? Entonces, ¿qué crecimiento espiritual? ¿Qué esto? No, bueno, venga la diversión así, eso va a jalar. Hoy día, pastor compartía también algo bien cierto, ¿no? A través de que muchas veces nos gusta vivir con un corazón tibio, decía, ¿no? O frío o caliente, ¿no? Entonces eso decía, no quiero vivir tibiamente ya, ¿no? Entonces quiero seguir avanzando, recuperar lo que cuando yo recibí la salvación, cómo era y cómo, eso es lo que A eso apunta, pastor, ¿no? Con la guía que me ha dado, ¿no? Exhortación, sí, es bien importante porque me ayuda a que realmente todos los pensamientos, a través de leer la palabra, se disipen, ¿no? Que realmente Dios este tiempo, en este viaje, nos ayude y podamos también, como dice pastor, usted vaya a la iglesia, ¿no? Conocemos al pastor de Washington y no está lejos de la casa de mi cuñada y nosotros queremos estar ahí porque el viaje que lo estamos haciendo no es porque lo hemos planificado nosotros, estamos haciendo, porque hay almas en la familia que nos necesitan, ¿sí? Este tiempo, la situación que está pasando mi cuñada es que una vez ya ha librado la batalla contra el cáncer, ahora otra vuelta se le ha manifestado el cáncer, ¿no? Pero este tiempo, escuchando los diagnósticos de los médicos, se ha enraizado ya en otros órganos, ¿no? Y cuando se va así, se va enraizando en otros órganos, es bien difícil, pero para Dios no hay imposible, ¿sí? El pastor dice: "Lleve el evangelio, hable con sus cuñados y constantemente esté predicando el evangelio", y también que vamos a recibir la visita también del pastor de Washington, ¿sí? Entonces, eso nos ayuda bastante a que nosotros no vayamos en son de disfrutar, de pasear, sino en la cuestión de que Dios nos permita llevar su palabra como obreros. Para eso hemos sido salvados, ¿sí? Para eso Dios nos ha ayudado. Yo quería compartir un poco esto, que espero que les llame un poco a la reflexión a cada uno de ustedes, hermanos, y cuando uno tiene que juzgar a un hermano o juzgar a Dios o juzgar a los siervos, medite, ¿sí? Meditando esa parte, ¿no? Porque sabemos que Dios, a Él no le podemos ocultar nada. Él siempre está mirando, Él conoce todo. Y se va, la Biblia dice, todo, hay cosas ocultas que se va a llegar a saber, y se llega a saber. Uno piensa, ¿cómo? Dios trabaja, ¿sí? Dios está vivo y Dios nos ama. Muchas gracias, ¿no? Sí, muchas gracias. Realmente no, Dios está trabajando en el corazón de cada uno de los hermanos. Sí, también quiero saludar a los hermanos que se han conectado a través de la antena satelital, ¿no? Tupac Katari, a través de la Jerusalén Radio Bolivia Online. También esta radio, ¿no? Lo pueden escuchar sintonizando, ¿no? O buscando la página web de misionbuenasnuevas.org.bo, ¿sí? Actualmente nos están escuchando en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Urani, Cataluni, Rurrenabaque, Riberalta, en la frecuencia FM, ¿sí? Entonces, hermanos, oren, ¿sí? Por esos hermanos que también día a día se conectan y también en algún momento van a llegar acá. Amén. Va a ser de mucha bendición. También, hermanos, quiero comentarles acerca de la ofrenda. Hay una ofrenda exclusivamente para el evangelio, ¿sí? Actualmente, ¿no? En Bolivia hay muchos lugares donde se ha compartido el evangelio, pero no hay un siervo. Pero los hermanos, diáconos, seminaristas están visitando, ¿sí? Entonces hay una cuenta también para todos los hermanos, para su conocimiento. Si desea, ¿no? Como ofrendar exclusivamente para este servicio, puede hacer un depósito bancario, ¿sí? En la cuenta Visa, que está a nombre de diácono Jorge Parrado. El número de cuenta es el 213 8 41-8, ¿sí? Entonces, todos los hermanos, pensando, ¿no? En este servicio, también una ofrenda de amor, pueden apoyar, ¿sí? Esta mañana, hermanos, ¿quién más desea pasar a testificar? Adelante, diácono. Sí, buen día, hermanos. Por la gracia de Dios, estoy, ¿no? Me veo que yo a veces pienso de que mi vida, por la gracia de Dios, estoy aquí. También pensaba de que mis niños están viviendo, ¿no? Y ya están creciendo también. Yo no sé muy bien cómo será su futuro, ¿no? Pero mi deseo es que ellos puedan conectarse con Dios y puedan vivir, ¿no? Con Dios. Así estuve pensando, ¿no? Porque un poco difícil es para mí, ¿no? Difícil es guiar y también difícil, todo parece difícil, ¿no? Pero veo que ellos también, o sea, por la iglesia están viviendo y están andando, así pienso, ¿no? Pero algún hermano dice que yo soy contra, así hago contra, dice, ¿no? Entonces yo pensaba sobre esa palabra y me veo que yo, muchas veces yo soy aquella persona que hago contra, ¿no? Muchas veces yo, por ejemplo, el domingo pasado, ¿no? Domingo o el sábado, estuve pensando, tenía que venir a la iglesia, por eso he venido, ¿no? Pero el domingo yo dije en mi corazón, ¿no? Yo dije: "No voy a ir el domingo a la iglesia. Porque yo trabajo a la mañana, salgo ya 5 corriendo y en la noche estoy llegando. Ya domingo por lo menos voy a descansar", así estaba pensando. "No, no voy a ir al domingo, ya voy a descansar porque también tengo que arreglar, hay que comprar repuesto, porque otro día no hay repuesto". Todo estaba pensando, pero el domingo yo voy a ir a comprar. Estaba pensando, pero no voy a venir a la iglesia, así estaba pensando, ¿no? Pero de repente el sábado he llegado aquí, y de repente el evangelista me dice: "¿Tú ya te has inscrito en la lista?", me dijo. Entonces yo le dije: "Sí", le dije. "Entonces, ya mañana pastor viaja a Oruro, entonces tú ya estás listo". "Sí, estoy", le dije yo. Pero dentro de mi corazón no quería venir el domingo, ¿no? "Ya, entonces, ya está confirmado, tú te has hecho inscribir con la hermana María", me dijo. "No, ahorita le llamo", le digo, ¿no? Y le llamé, entonces le dije: "Por favor, si puede escribir". Sí. Yo por eso, entonces había decidido no venir el domingo, pero de repente dije: "Si yo voy sin escuchar la palabra, ¿cómo podría ir a Oruro? Sin la palabra, ¿cómo podría llegar? ¿Qué voy a decir? Algún hermano me pregunta algo, ¿qué habla el pastor el domingo?". Por ahí me dice, ¿qué voy a decir? Mejor tengo que ir a la iglesia. Pues llegué a la iglesia el domingo, ¿no? Llegando a la iglesia el domingo, de repente pastor ha leído el libro, ¿no? Entonces yo le dije: "Pastor, ¿qué va a hablar? ¿Qué es lo que va a decir, pastor? Porque habla de la guerra y esto, aquello. Entonces, hablando de guerra, ¿qué es lo que va a explicar?". Así estaba pensando, ¿no? De repente empezó a exponer el pastor. Mientras que exponía dentro, porque yo tenía que escuchar también bien, porque estaba traduciendo. Entonces, mientras que estaba exponiendo el pastor cómo se conectaba Lot con Abraham, cómo se prosperaba, ¿no? Su corazón, su vida, todo, ¿no? Entonces, dentro de mi corazón yo dije: "En esta época está el pastor Park, ¿no? Y el pastor Park viene esta vez, viene". Pero cuando anunció el pastor Park que iba a venir, entonces yo le dije: "Yo creo que no voy a viajar porque no puedo". Así pensaba, ¿no? Pero conforme que estaba predicando el pastor, mi corazón también deseaba encontrarme con, o ver, o en vivo, ¿no? Al pastor Park. Entonces así estaba pensando, ¿no? Voy a decir: "Ahora, ¿qué voy a hacer? ¿Cómo podría viajar? ¿En qué manera podría viajar?". Así estaba pensando, ¿no? De repente, en esta semana, así viviendo, ¿no? Así estaba. Y conforme que de vez en cuando venimos a la iglesia, ¿no? En la semana. El día jueves también hubo reunión de nuevo, todos los guías, así, subguía, todo así. Escuchando la palabra, también decía que pastor, ni tibio ni caliente, dice. Como los tibios, Dios va a vomitar, así dice. Entonces yo pensaba: "Ya, aquí, ahora, ¿qué voy a hacer?". Muchas veces yo no quiero venir, no sé, usted, claro, usted todo quiere venir, pero yo no quiero venir porque estoy diciendo: "No, estoy cansado. Ya es hora, pues, ¿cómo puedo llegar a la iglesia tarde?". Pero siempre yo llego tarde. A las 9 estoy llegando a la reunión. Pero ya, aun así, ya voy a ir. A veces venía, entonces llegaba hasta cierta parte, me quedaba en la autopista, después: "No, ya es tarde, me voy nomás". Tomaba otro auto, me iba, ¿no? "¿A dónde has ido?". "Ah, he ido por ahí", nomás yo decía, ¿no? Pero hoy por hoy, el domingo pastor dijo, ¿no? "Mejor venga lunes, martes, miércoles, hasta todos los días". Así, no sabía yo, solo yo dentro de mí pienso, ¿no? Ah, o sea, hago algo. Pero me veo que Dios sabe muy bien nuestro corazón, entonces ya, aun así ya llego, ¿no? Gracias a Dios hasta ahora vivo muy bien, así puedo decir, porque tengo una familia que todo escucha la palabra, ¿no? Claro, somos seis personas, ¿no? Y estoy agradecido ante Dios también, y entonces yo digo, esta vez quiero, no, voy a participar, ¿no? Al campamento, o quiero ir a ver, ¿Cómo pastor va a predicar, no? ¿Cómo se expone, no? Vivo, a veces veo por tele algo así, pero no me conformo, ¿no? Pero gracias a Dios estaba ya haciendo algunas llamadas, yo le dije a una de mis primas: "Voy a venir a tal país". "No, ¿quién vas a venir tú?", me dijo, ¿no? "Ah, ya, ya, otro también llamo, otro llamo, voy a estar". "¿Qué cosa va a hacer?". "Tengo una conferencia, pues voy a escuchar", le digo. Entonces estaba pensando, pensando, claro, tengo un pariente, entonces ellos nunca pueden escuchar, pero conmigo, si se encuentra conmigo, yo voy a llevar de la oreja al pastor, escucha la palabra, entonces va a escuchar. También quiero ver cómo la iglesia, otro país, avanza, cómo es su púlpito, cómo es así, no sé, algo así, así pienso, ¿no? Pero gracias a Dios ya estoy preparado, ¿no? Aún falta, pero ya me han dicho: "Ya, yo voy a pagar tu pasaje si vas a viajar", me dicen. "Ya no hay problema", le dije. Muchas gracias, nada más, gracias. Sí, muchas gracias, diácono. Sí, hay un poco de tiempo, no sé si hay algún hermano que quiera testificar. Adelante, hermano. Bueno, hermanos y hermanas, buen día. Y también que están escuchando por la línea o por otras aplicaciones, ¿no? Y yo también quiero agradecerle a Dios y todo ese tiempo que estaba fuera de la iglesia, ¿no? Como cuatro domingos más o menos. Y así podía compartir yo. Y viajé a mi pueblo y también tenía que compartir con la iglesia de ahí. Y como que el pastor de esa iglesia, y le invité en el seminario cuando estábamos llevando con pastor Villa, y escuché, y algo le había gustado, y que ahora que me está invitando, ¿no? Vení con dos testimonios acá, pero no sé cuánto será. Un domingo también va a ser, no sé, de repente me van a decir. Y gracias a Dios, aparte de eso, ¿no? Con el diácono René, estaba acompañando a él. Un domingo fuimos a Desaguadero, pasando. Y también otro domingo también vamos a Quime. Es justamente anterior ha sido. Y gracias a Dios, y voy a conociendo más iglesias, y más su sabiduría del René y cómo está llevando, ¿no? Realmente me gustó su prédica, cómo explicando en el idioma aymara. Y entonces yo también estoy tartamudeando, leyendo ya, y la Biblia en aymara, porque lo que más me faculta es lo que sé hablar, pero no sé leer ni escribir. Pero ahora, gracias a Dios que empiezo a leer y así para predicarle, porque es necesario allá el idioma lo que tenemos, porque lo que hablamos en español parece que no entiende, pero eso es lo que he captado durante este recorrido, gracias a Dios. Y también, pues, quería compartir un texto, ¿no? Y Primera Corintios 29 hasta 31, vamos, y quiero compartir, ¿no? A fin de que nadie se jacte en su presencia, mas por él estáis pues vosotros en Cristo Jesús, el cual nos ha sido hecho por Dios sabiduría, justificación, santificación y redención, para que, como está escrito, el que se gloria, gloríese en el Señor. Amén, hermanos. Y esa palabra, y entendiéndole, y también comparando con lo que está predicando Pastor René, ha sido una bendición para mí. Y espero que tenga más sabiduría, ¿no? El diácono René, y ese idioma que él domina, genial, ¿no? Y así que, hermanos, nada más como es, y me da corto tiempo, ese sería, gracias, hermanos, y ya. Sí, muchas gracias. También nuestros cultos, ¿no?, que se transmiten por redes sociales, se están difundiendo por el aymara y el quechua, ¿sí? Una gran oportunidad para invitar a nuestros familiares. Tal vez hay personas, ¿no?, que hablan, son muy aymaristas o muy quechuistas también, ¿cierto? Tenemos familiares, ¿no? Entonces, una gran oportunidad, hermanos, no desaprovechen, ¿sí? Esta mañana vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, ¿sí? Entonces, vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. También voy a pedir, ellos nos van a interpretar Victoria en Jesús, Camino Angosto y Clama a mí. Entonces, mientras los hermanos van acomodando los instrumentos, una vez más quiero pedir a todos los hermanos que están presentes, por favor, poder apagar los celulares o ponerlos en modo vibración, esto para no causar interrupciones durante la prédica. También los hermanos que están escuchando, tal vez a través de la aplicación, ¿no?, Jerusalén Radio o algunas redes sociales, poder estar en una posición adecuada junto a su Biblia y poder escuchar la palabra de Dios, porque Dios va a trabajar grandemente. Sí, entonces, una vez más, vamos a dar fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Hola, sí. Muy buenos días, hermanos. Sí, en esta mañana también nosotros queremos compartir no solamente alabanza, también la palabra, ¿no? A ver, voy a pedir a un hermano, un valiente o una hermana valiente, que pueda leer primeramente en el libro de Isaías, el capítulo 40, versos 30 y 31. ¿Quién lo tiene? ¿Quién se gana? Uno, dos, dos y medio. Y adelante, hermana, por favor. Isaías capítulo 40, versos 30 y 31. Amén. Amén. Mas los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas tendrán. Aún la victoria también está en él. Amén. Bueno, vamos a cantar esta alabanza que dice: Victoria en Jesús. La tristeza te refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Hermanos, muy buenos días. Estoy viendo aquí adelante al evangelista Roberto. Bienvenido. Dios lo bendiga. Sí, realmente es una alegría, ¿no? Ver a los nuestros que vuelven. Sí, realmente nos sentimos muy felices. La siguiente alabanza lleva por título Camino Angosto, para lo cual voy a permitir que esta presentación sea interactiva. Por favor, alguien podría leer quizás un versículo que está en Mateo 7:14. A ver, al hermano. A ver, ¿quién puede leer en voz alta, por favor? Por favor, hermano. Porque estrecha es la puerta y angosto el camino que lleva a la vida, y pocos son los que la hallan. Estrecha es la puerta, ¿verdad? Desde que recibimos la salvación, realmente tenemos que sentirnos felices, hermanos. Felices, gozosos, porque es un regalo, el mejor regalo del universo. Eso es la salvación. Entonces, comprendiendo eso, el corazón tiene que estar muy agradecido con Dios, porque Dios nos encontró, no nosotros a Él, sino Dios nos encontró a nosotros. Por eso el agradecimiento tiene que ser eterno, hermanos. Entonces, Camino Angosto para todos ustedes. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Le dijiste a Jesús: "Llegaré hasta el final". Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Hermanos, este tiempo un poquito está cambiante, ¿no? El cambio de clima un poco afecta a la salud, hermanos. Por eso en esta mañana quiero recomendarles, nada frío tienen que tomar. Se enfría un poco. Eso le pasó a nuestro hermano Alan. Está enfermo ahorita y esperamos que pronto se recupere. La siguiente alabanza es... Clama a mí. Clama a mí. Para lo cual también voy a pedir, por favor, un hermano busque en la Biblia Mateo 21:22. Clama a mí. Mateo 21:22. Por favor. Adelante. Por favor, pase, pase. Y todo lo que pidiereis en oración, creyendo, lo recibiréis. Amén. Y todo lo que pidiereis en oración, lo recibiréis, dice. ¿De qué depende? De orar y creer. Amén. Entonces, todos aquellos que están con situación, con problema quizás. Pero eso no es problema, hermanos. Tenemos la solución, la llave. La llave está en la oración, la petición y creer. Nada más. Tenemos la solución, pero no lo hacemos. Así que, por favor, clamaremos al Señor en oración por la situación que tengan cada uno. Cada uno tenemos problema, pero Dios solucionará todo. Amén. Vamos a cantar todos. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si te sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si te sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, Así vamos a escuchar la palabra de Dios a través de Pastor Andrés. Adelante, pastor. Sí, buenos días. Aski urukipan jilanaka kullakanaka. Ratukixay urunakax pasixa, wastat domingorux kutt'anxarakipï. Jumanakax inasa utanakamanaki kiraqtay munapxaraksta. Mä urukipï samart'apxaraktax. Lunes urut viernes urukamapï irnaqir sarapxaraktaxa. Ukatpï janipï taqin irnaqapkaraktatixa, pero jilïriw irnaqapxarakta. Pero domingo urukipï jumanakaxa ikiñ munaptax domingo urunakan. Ukata jichhaxa taqi akankasiptax jumanakaxa, jumanakaxa Tatitun arunakap ist'añpï munaptax, ukata purt'anipxarakta aka tuqir. Ukat Tatitux jumanakaru bendición churapxätam, jan jumaxa anqunch'ukipxamti. Ur jornala jupanakax nayaxa ukhamrakiw ikiñs pasiañs munarakta sasina. Nayaxa walpi ikiraktxa, nayarux ukapachparakiw ikiñaxa. Nayaxa pä urus ikiskakirist nayirix. Nax walpi ikiñax gustarakitux. Ukat naxa Tatitun munasiñap katuqañ munarakta. Ukata aka pulpiton siqhataskta naxa, Tatitun arunakap qhanañchañ munarakta. Nayaxa, wali, nayax akanxa, Tatituxa, nayax ukatpï amuyt'añaxaxa, kuns naya tuq parlañ muni. Kuns Tatitun aka jilatanakas ist'añ munapxaraki sasina. Ukaw nar yanapt'itu. Ukat jichhaxa wasitamp jumanakampi jikt'asisina walpi nax k'uchisirakta. Nayraqatpacha Tatitun arunakapa thaqt'asipxañäni, Romanos libro 2 jaljata. Romanos libro thaqt'asipxam 2 jaljapasti 2. 17 t'aqata nayraqataruw ullart'añäni. Jikxataptati. Jumaxa judiot sistawa, Moisesana leyparjamarakiw katuyastaxa, ukatsti jach'a jach'arakiwa tukxta Diosanmatxa. Diosan munañapaxa yatiraktawa, uka leyisti kunatixa askïki uk ajllinwa yatiyt'amxa, ukatsti jumaxa juykhur irpjirjamaw amuyasistaxa, ukhamaraki ch'amakankis ukanakarus qhantkayirjamaraki. Jan yatichirinakarusti yatichirjamarakiw amuyastaxa, jan amuyt'irinakarus amuyt'ayirakmarakiwa. Uka leyinxa ukanaktixa chiqa yatiñakaraki, uka latïkam layku. Ukhamasti jumatixa jaqinakarux yatistaxa. Kunatsa juma kipka jan yatista, jumaxa yatistawa, janiw lunthatasiñäti sasa. Ukatsti kunats jumaxa lunthatasiskaraktaxa, jumax sistawa janiw wachuqa juchanak sarnaqatati sasa. Ukat jumax kunats ukham wachuqa juchan jumapacha sarnaqaskaraktaxa, jumaxa yaqha yaqha diosanakarux uñista ukxaxa, ukatsti juma ukaxa, uka k'ari diosanakaman templopata lunthathaskaraktaxa. Uka ley yatitamampixa yupaychastawa, ukampis uka leyir jan jaysatamatpixa, Diosaruxa wal jisk'achtaxa. Ukatpï Tatitun arunakapax akham sixa: Jan judionakis uka jaqinakaxa Diosan jan wali arunak parlapxi, juma judionak layku sasa. Chiqpachansa circuncisionaxa jumanakatixa wali Moisesan leyparjam sarnaqaskata ukaxa, ukampis ukan uka yatichinchamjam sarnaqasa. Ukaxa inamayaw uka circuncisionaxa khititixa Diosan arunakaparjam sarnaqki lurkataki jan circuncisionäksi uka. Ukham luratap layku circuncisionkaspaxa, ukhaman jan circuncisionäkisa, khititixa chipan jan circuncisión, ukasti Moisesan arunakaparjam sarnaqkaraki. Ukaruxa 29-nkam ullart'araktan. Nayax kunawsatixa panichasxaya. Nayaxa panichasxayat ukhaxa. Janich jumanakaxa munapkta esposaxa, jumanakaxa igual jiwakiñ. Jumanakaxa uka pachparaki. Nayatakixa, esposaxapï wali jiwaki taqpachan jumanakat sipansa. Kunawsatixa ukhama wali jiwakïkixa, kunawsatixa maynix wali jiwaki mä warmix uñjaskixa, inas jumanakax uñjasipstan chuymaxanxa, chuymaxan apanukuñaxapï. Esposaxakiw wali jiwakix sasina. Kunatsa uka, ukhama parlaña qalltarakpachätan, ukat nax panichasxasinxa. Kunawsatix nax panichasxayät ukhaxa, kunaymana yänakapï jakäwixanxa turkakipstarakix. Awkixampi, taykaxampi, jilanakxampiw jakapxayäta. Kunawsatix panichasxayät ukhaxa, pä awkinipï jikxatasxarakta. Suegroxampis, awkch'ixampi, taykch'ixampixa, jupanakaxa, nayan esposanakaxa, nayan awkixaxaspas ukhamaraki. Janisa pachpakïki awkixampi taykaxampxa, pero nayaxa uñjtpï awkixjama taykaxjama. Esposaxan familianakapasa, nanakaxa mayachasxapxaraktpï ukata, nayan suegroxampixa, jupanakax awtunipï. Jupanakax awtunirakipï. Jupanakaxa nan aka suegraxapï salón de belleza uka tuqina irnaqarakix. Ukata, ukanjampi ukat jupanakaxa yatiqañ utar sarasina. Ukat suegraxampi, suegroxampixa. Ukat nan esposaxapï nan jiliri jupanakatxa. Jila sullkanakatxa. Ukata pä, ukata cuñadoxaxaya, cuñadox saña jupaxa, ukat jakäwixaxa, cuñadoxaxa, cuñadoxampix mä uruxa, Corea markat sarasinxa, may kuti, mä maran may kuti sarasina uka tuqi. Suegroxan tapar purt'asinxa, nanakaxa ukartu purinipxä sasina. Ukata nanakaxa ukhaw purinipxä sasina. Ukat terminal tuqir purisinxa. Nayaw terminalata ukata kunaratuti,xa autop apanisina. Ukat terminalat uka salón de belleza uka tuqirupï aparakitux. Ukat ur jornalapï ukanxa. Alwat jutasapï uka salón de belleza tuqir jutasinxa. Kunatsa ukhama ch'ujuptayasipacha ñik'utanakapa. Ukhama lurasina, ch'ujuptayasina warminakar ukata. Walja maranakapï suegraxa irnaqaraki uka tuqin. Ukat suegroxa, uka pachparaki yanapt'araki. Ratukipï jupanakaxa uka tuqina. Ukata, ukan yanapt'araki sapa kuti. Ukana, ukham ist'asina. Kuns manq'añmat jumanakax sasin. Nayaxa. Nayaxa, kunakis walikiskaniw, kuns manq'añ munapta sapï sarakta. Ukata, jupanakax apapxarakitupï. Aka mä restaurante sata wali pato satapï, ukax wali jilpachaw kustaraki. Ukata suegranaxa, ukat apanipxam sasa sasina. Ukata wal jupanakax walja mayipxapï. Ukhama wali suma manq't'asisinxa, ukata mistsusina. Ukat kunat jupanakax ukaru kiraqtpacha. Suegromp, suegramp. Ukat jupanakax ukhama churasina. Ukatxa apapxaraki. Ukat mä utaru irpapxarakitu. Ukat esposaxaxa uka pachparaki arlapxa. Isi. Janipï mä 100 dólar ukhamakikitix, wali karpikistux. Taqi kun khitis uk paguix. Suegrox uka pachparakipï uk pagarakix. Qawqharakipach uka qullqix sasina. Ukata kunaymana kawkharus kutapixa, utaparpï irpapxarakitux ukatxa. Kunaymana wali k'achacht'ata mä utaru pasin. Ukata kunsa chhurupastan. Purintan ukhata chichkama. Ukata utrakapxtu manq'ayiri. Ukat kawkhar kunas purtanxa, mä aka alañ, isinak alañ utaru, ukat kut'asina, ukatpï qhipantixa, ukata suegronakax alwatpï mistxarakix. Nayaxa ukan ikjasin. Jupanakaxa irnaqiripï sarxataynax, suegro, suegrampi. Ukat jawsnisin. Ukankaskiw, ukan taqi kuna ukana. Taqi kuna wakicht'ataxi ukana. Jumanakax ukat apsus manq't'apxakim sasin. Taqi kunapï ukana phayatäxatayna. Ukat nayax kuns lurtxa. Taqi kuna wakicht'ataxi ukat esposaxampi kuns lurtxa. Esposaxampi ukata, ukat suegraxa, ukat jasa, ukat naya, jumax ukan suyt'apxakim, naya jumanakapti sapxam, wasitata. Jichhüruxa vacanakaki jiwayañan sapï sarakixa. Ukhama. Nipï sapürukitix. Ukhamax, pero ukhampï ukata kunastix panichastxa, mä familiax wali jach'apï tukxarakix, nayan jakawixaru, janiw nax uñt'kayäti, suegroxaru, esposaxaru, suegronakaxarus uñt'karakiyäti. Ukham esposaxampi panichasxasaxa, yaqha awkimpi, yaqha taykampipi uñsxarakix. Ukata cuñadoxax uka pachparakiw panichasxaraki. Ukhama Corea markar purisinxa uñjaraki. Kunats nayaxa ukham katuqta. Janiw nayaxa jan walt'inakax utjarakipï. Kunats nax ukhama katuqpachäta, aka suegrox tuqit nax katuqpachäta. Kunats nax ukham katuqpachäta. Nayaxa taqi kanak pagañaxarakipï. Janiw nax taxistarkitisa, nayaxa. Ukat nayaru sarakitux. Uka coreanoxa qullqiniw sasin, ukaxa. Ukhamaxa, nayax yatpï aka tuqin qawqhas. Ukat nax uk pagasina, janipï kuns paktix. Kunasti nayaxa isinakampach nayataki, khitisa pagañapax. Nayapi pagañaxa. Kunas nayax ukhama katuqpachäta suegrox tuqita. Kunas ukham katuqpachätxa. Kunats nax taqikanak katuqpachäta. Esposaxaxa, jupana wawapapi, ukata nanakax mayakïxapxta esposaxampixa, ukat nayaxa, ukatpi nanakaxa mayakïxapxta jupanakampix. Ukatpi nayarux kuntix phuchhapat churkix ukpi nar churarakiñapax. Uka pachparakipi, jumanakaxa, iglesia tuqinxa, jutapxtaxa aka iglesia tuqirux. Ukat iglesia khitimpis conectasipta. Tatitumpi mayachasxapta jumanaka. Iglesia tuqir jutasina. Nan sukaxa ukata jupaxa utani qullqiniraki janiw, wali qullqini, wali qullqini ukhama. Jupaxa churipi. Naya ukhampi taqi kuna yanakap churki. Jiwasan awkisaxa, suegroxampixa, qawqhamp juk'amp ch'amanis Tatitux. Juk'amp walja ch'amanipi. Nayaxa, suegroxampikixa ukhama, conectasakixa. Kunasix Tatitumpi mayachasaxa, kunas purininixa. Qawqs purinispax. Tatitumpi mayachasaxa, Tatitumpi ukhama mayachasisinx, wal bendicionanakaxa, Tatitu tuqitxa, yatiñax purini. Kunayman yanakas puriniraki, taqi yanakaw purinini. Jan esposaxam panichaskana, jan panichaskana, uka tuqir sarasina. Alt'arapit mä isas sirist kamstiaspasa. Nayaxa manq'añ munta kamsitaspas naruxa, ukham. Akax locopachaw sasapxitaspa. Ukata naya, ukapi wali importantexa, mayachasiña. Aka janchi tuqinxa, aka suegroxampix ukhampi panichasipta esposaxampi. Mayakiptwi, ukat purini, kunayman yanakaw puriniraki. Ukat Tatitumpi mayachasisasti, kunanakas pasarakispa. Kunjam jakapxasmaxa, janipa anchitjam jakapkasmatix, jani ukham jakapkatati. Wakanxa junt'jamxaya, yaqhipaxa ukan ikiski. Nasa ventana ist'arapchisma. Ukata jak'achtasina. Inasa junt'apisisina, nayax uka pachparaki nayaxa. Nayax ikirakpi. Uka, nayana oficinaxa janipi ikiñjamäkitix. Wali thayaxa naru gusta. Janiw ikïkituti. Nayax ikirakpi. Wali qarjasiña purinixa, ukat ikix puriraki. Ukat nayaru yanapt'arakita ukhama. Ukat thayaxa, nasa, ukax walikiskarakipï, pero kunas ist'añänixa, Tatitun arunakapa, ukata, nayranakam sist'arasipxäta. Nayra sist'arasina, ukata ist'apxäta, wali suma Tatitun arunakapa. Ukatpi, Tatitumpi mayachasiñaxa, wali askix. Ukat Tatituxa purinini, ukan wali iman yänakax purinirakini. Kunaymana munañanakasa purinirakini. Ukatpi wali importantexa, uka Tatitumpi mayachasiña. Uchalunxa, ukatpi jumanakampi parlt'añ muntxa, jumanakampi. Ukatpï aka Romanos libro ullaxatt'askarakta. Jumanakaxa, Romanos libro jikxatapta akanpï mistsurakixa, judionakxatpï mistsurakix. Akana 17 t'aqanxa, jumaxa judiot sistawa Moisesan leyparjamarakiw katuyastaxa, ukatsti jach'a jach'arakiw tuktaxa Diosamatxa. Khitinakas judionakaxa, akanpï saskarakix. Moisesan leynakaparjamaw katuyastaxa, sipï. Kamsixa, aka Taytun arunakaparu iyawsaraki. Jach'arakiw tuktax Diosamatxa, sapï. Judío satapï, judionaka. Ukhakamaxa, walja masiptaw, ukhakam. Ukawxa, wali qhanaxaya, wali qhanaxaya. Ukax uñjasaxa. Taqpachanixaya, paninchataptaxa. Kunats jan qunt'asipta. Akaxa ch'iyarkamakipï qunt'atarakix. Ukata. Qhipana, Misión Buenas Nuevas mayja, naraxa, ukata paninixay puriniptaxa iglesia tuqi. Ukat iglesia tuqir mantasinaxa, uka tuqinxa. Pä tuqiruw jalakti iglesiar mantasina sapï sapxaraki. Aksan, warminaka aksanxa, chachanakarakam. Nayrax ukhamarakïnpï, nayra pachax ukhamapï qunt'asipxarakïna. Ichaxa familianakapamp qunt'ata jikxatasiñapa. Inas sapakichxa, janiw solteronakpuraxa. Ukata aka iglesia tuqinxa walja, yaqhipaxa, janiw ukaxa, mä noviaskonakax jutas, ukham qunt'asipkaspati. Familianxa, esposapampi, esposapampixa, qunt'asipxarakispapï. Ukata aka tuqiru jut purt'anisina, ukata Tatitun arunakapa ist'añataki. Ukatpï wali samaraña purinarakixa chuymanakaman. Ukat esposa uñjasinxa, ukata ukham. Ukat khitis yanapt'aspaxa, juparux. Esposoxa yanapt'aspaxa. Jani mä kuna. Uka pachparakipï esposapar yanapt'aspaxa. Ukhama, esposapampi, esposapampachani, ukhama, ukata. Ukhama, Tatitun arunakap ist'añapataki. Jan familiakix janiw ukhama lurkiti. Janixaya. Kunastix mä kullaka jutkikuxa. Jan buka. Ukata. Janipï kamskarakis. Janina familiaxäkiti. Janipï kamsañs puyrkarakitix. Familiarix yaqha chuymanirakipi. Ist'añapaw Tatitun arunakapa esposaxax. Nan wawaxaxa cambiañaparakiw sasina. Ukhamaxaya. Janiw, janiw akanxa payara jalaktakiti, jan ukasti jumanakaxa familianakapampi qunt'asisina, ukata ukana Tatitun arunakapa ist'añataki. Akanxa, aksanxa, chachakamakip qunt'atxa, aksaxa qhanapi, ukatpi, ukatpi, ukhama qunt'asiñanakamarakix. Aka judionakatxa parlt'askayätanxa, judionakaxa, aka Moisesan leynakaparu katxarasipxi ukata, ukhat kamski Diosan munañapxa yatiraktwa. Uka leyisti kunatix askïki uka, uk ajlliñwa yatitamxa, sasa. Ukat jupanakaruxa, wali aski yänakapi gustarakix. Ukat jupanakaxa kunasa mä sutipax jupanakan judíos sapï sutiyarakix. Taytun aranakapa ist'araki. Janiti, janipï jan walinak lurañ munapkiti, jan ukasti askinakak lurañ munapxaraki. Ukat juk'amp nayraqatanxaskarakipï. Ukatsti jumaxa juykhur irpirjamaw amuyastaxa, akhamarak ch'amankanki ukanakarusa qhantayirjamaraki. Jan yatirinakarusti yatichirjamarakiw amuyastaxa. Jan amuyt'irinakarus amuyt'asirjamaraki uka leynak tuqi. Kunanak lurixsisa? Jupanakax iyawsisipï, jupanakpacharu. Nanakax kunatansa judiotanwa, Taytun arunakap uñt'araktanwa sasina. Ukat jupanakaxa kun yatichixsisa? Wawanakaru, juykhunakaru, khitinakas juykhunakaxa, janipï jan uñjir jaqinaka. Ukat jupanakaxa kunampi chukantapxakirakipï. Ukata callinakansa, ukhama sarasina, ukata walja autonaka saripanxa, ukhampi, ukatxa, jumanakax uk uñjapxaraktati, ukapï wali peligrosox. Ukata, janipï uñjaskarakitix sasina. Ukata, uka peligroso thakinaka, inasa ukan taqatayasispa, ukat jan walinakax pasarakispa. Judionakax uk uñjasina, ukapï, uka jaqixa jan waliru purin sasina. Ukaxa t'aqhisirakiniw uka kullakax sasina. Ukat jupanakax juykhükaspasa ukhama. Janipï Tatitun arunakapxa uñt'karakitix. Ukat judionakjamax kun lurixa, ukat jupanakax irpnaqi. Juykhunakaru, jumanakaxa aksar sartam, jani ukaxa. Autonakaw, jani jumanakax jan waliru sarasipkta sasina. Aka chiq saram jumaxa sasina. Akar jumax t'uphuntasmaw sasina. Jan waliru jumax purisma, ukpï judionakax irpnaqix. Ukhama yatichasina, wawanakarus, khitinakas wawanakaxa, khitinakatix jan khitinakatix janira jiltatäpki ukhama. Janiw jupanakax suma thurt'atäkiti. Ukhama saraksna. Corea arunx mayax espiga sastaxa. Kunasatixa aka, kunasatixa uka arroz achux saraqki ukaxa. Ukat jupanakax ukhama wali puquntataxa, ukat masi janirapï chiqakiskipï, kunasatix jan suma puqutäki ukaxa. Ukat uka espigaxa, uka chiqakipï mayax saskarakix. Kawkirisa k'umt'ataxa. Kawkiritixa wali suma puqutaxi ukaxa, k'umt'atarakipï sarnaqix. Ukat jiwasan wawanakasaxa, ukhamapï, ukhamaxa sufriniw sasina. Ukat kun lurixa, ukat wawa janipï munkitix ist'añxa. Uka wawanakatakix taqi kunpï, awkixa uk yatisinx kunats ukham lurpacha. Wawa janipï katuqañ munkitix. Jupan munañaparjamakiw taqi yänaks lurañ munaraki. Ukat jupaxa sufriniw sas awkix yatipï. Ukat inas yaqhipa Jaqixa uñch'ukirakchi wawanakaparu, pero jupaxa taqi kuna ch'ama tukusinwa yanapt'araki. Ukata wawanakaxa kuntï munapkix uk lurañ munapxaraki. Ukata judionakax kun lurixa. Kunjams irptarakix judionakaxa, yatisina Tatitun arunakapa. Ukat Tatitun arunakapar uñtasin ukhama Tatitun chuymap uñjasina, jupanakaxa irptaraki, yanapt'i wawanakaru. Ukat jupanakaxa judionakaw sipi. 21-nxa, jumanaka ullart'apxarakim, jikxataptati, 21, ukhamasti jumatixa, jaqinakar yatichtaxa, kunatsa juma kipkax jan yatichasta, jumaxa yatistawa, janiw lunthatasiñati sasa, ukatsti kunats jumaxa lunthataskarkaraktaxa. Ukhanxa. Tatitun arunakaps uñt'araki. Leynakarus phuqaraki. Tatiturux iyawsapxaki. Wawanakarus yananchapxaraki. Ukat aka tuqinx sipi. Aka 21-nxa sarakipi. Jumanakax judionakax kun lurapxixa. Yaqhanakax yatichikut. Jumapach yatichasim. Jumapach yatichasim. Wali sum yatiraki. Kunas Tatitun munañapax uks yatirakipi. Tatitun arunakaps yatiraki. Kunatix juchaxa ukanaks yatipxarakipi. Judionakasina. Yaqhanakar yatichasina, jumaxa yatichasirakim sapï sarakina. Kunats ukxispacha. Aka leynakta jumaxa jan lunthatasimti sasina. Ukat jumaxa judío kasina lunthatastasti. Aka arunak uñjasina ukatxa sarakipi khitirus saskänxa. Judionakarupi uk saskarakïna. Ukat judionakax uk ist'asinxa. Qalltanxa walikïskanapi, ukatxa, Taytun arunakap uñjasina. Ukaxa, wali askita, wali aski ukax sasina. Jumanakax judioñ munapxaraktati? Juma bolivianoki ukham jikxatsipta. Nayataki Boliviakixa. Bolivianoñax wali askipi. Nayax inas coreanosta. Janiw nax Coreax kustqituti. Wali bolivianotakix wali yaqharakipi. Ukatpi Tatituxa bendice. Wali chuyman. Tatitur arkxaruñ chuyman. Ukatxa judionakjamaxa. Jupanakaxa yaqhanakar yatichasina, ukat jumamachpachpa yatichasim sasina. Ukatxa uñjaskakiñani. Ukat jumaxa sistawa janiw wachuqa jucha sarnaqatati sasa. Ukat jumaxa kunats uka wachuqa juchan jumapacha sarnaqasktaxa, jumaxa yaqha diosanakarux uñista ukaxa, kunats jumaxa uka k'ari diosanakan templopat lunthataskaraktaxa. Aka 24 t'aqanxa, taqini ullart'apxañani. Ukata akhanxa ukapachparakiw qillqt'ataski uka jumanakax ullart'asipkarakispa. Uñjaptati. Qhipaxarinakaxa. Khitinakatix nayraxar qunt'ki jupanakax nayraxanakpi jikxatsipxaraki. Qhipaxankarinaka uñjaptati. Mayaki ullart'apxani. Ukatpi Tatitun arunakapaxa akham sixa jan judío judionamkis uka jaqinakaxa Diosat jan wali arunak parlapxi, juma judionak layku sasa. Tatitux katuqisipï. Khitit katuqix sisa? Tatituxa Tatitux katuqiw akham six sipï. Jumanakat khitirunakarus parlxayaskixa, aka arunak tuqi. Uka Tatitun arunakapa yatipxipï. Janiw jupanaka jan wali luratanakap layku uka jupanaka aka judionak tuqixa katuqixa. Ukapï jan amuyt'añjamäkitixa. Tatiturux jupanakax yatipxiw kunas jan Tatitur gustki ukanakxa. Ukat jupanakaxa, uka Tatitun arunakap katuqasina, jumanakaxa, akanak jumanakax lurapxam sasin, Tatitux churapxatam sasina. Ukat khitinak tuqis aka blasfemia uk katuqapxixa, Tatitux ukatpï t'aqhisix sipï. Judionak tuqi. Kuns judionaka lurixa, yatichiw sipï, Tatitun arunakap. Aka juykhunakarusa irpnaqi, wawanakarus yaticharaki. Ukatxa, ukat Tatituxa, aka judionak tuqix wal sufrixsi. Jan khitis yatkixa, jupanakax janipï. Jan aka judionak tuqi wali Tatitux t'aqhisi. Jupax llakisipï aka judionak uñjasina. Judionak layku t'aqhisiraki. Ukat blasfemia ukanaks katuqaraki. Jan jumax lunthatasimti sasin. Ukat jupanakaxa lunthatasiskaraki. Ukat jupanakaxa Tatitur akham, aka cristiano saraki. Jupaxa ukham jakapxaraki sasin. Janiw nax ukham Tatitur iyawskat sasin. Jumanaka ukham Tatituruti katuqapta. Uka Tatitux janis mä jan wali luri Diosakaspas ukham uñch'ukiyapxaraki. Judionak tuqi. Ukat juk'amp nayraqatanxa saskakipï. Chiqpachansa circuncisionaxa jumanakatakix waliwa Moisesan leyparjam sarnaqsta ukaxa, ukampis jan uka yatichäwirjam sarnaqkasin uka inamayaw uka circuncisionaxa. Judionakxatpï parlarakix aka ukata, judionak tuqxa Tatituxa wal t'aqhisisipï. Ukata jan wali arunaks katuqaraki judionak tuqi. Ukata aka 25 ukanxa circuncisión tuqirakipï parlaxarakixa. Ukhana amuyt'apxasmati aka circuncisión uka judionakampixa. Ukanxa maysarupï parlawacharakixa aka circuncisión tuqitxa. Jumanakax uk ist'apxaraktati aka circuncisión ukxa. Inasa ukawjita parlt'asinxa. Ukapï mä Tatitumpi, Tatitumpi jiwasanakampixa, ukapï mä qhanaxa, ukata mä pacto lurasirakixa, ukhanpï circuncisión ukax atjarakixa. Thaqtapxasmati Antiguo Testamento ukana, aka qhanpacha, kunasa yatisi jumanakaxa. Génesis uka libro thaqt'asipxam. sumapacha yatxatañataki aka Génesis uka libro. Jikxataptati? Génesis libro 1 t'aqata nayraqataruw ullart'ayani. Jikxataptati? Aka Tatitun arunakapa waliki parlt'asisktan Tatitun arunakapxa, ukat jumanakaxa, ukapi wali importantexa, aka. Kunapachatix Abrahamaxa 99 maranixänwa, ukxaw Tatituxa juparux ansuñan, ukat sarakïnwa, nayätwa taqi ch'amani Diosaxa, jumasti naya nayraqatjtanxama, chiqa aski sarnaqam, ukatsti nayaxa jumampixa mä amtäwi lurä, wawanakamasti waljanipuniniwa, sasina. Abrahamaxa 99 maranixarakïnwa. Ukat mä pacto, kamsañs mä pacto. Ukham pä tuqitxa, kamsañs munaxa, kunawstixa, ukata pä grupota mayaru lurasiñapataki, phuqasiñapataki, ukata mä recompensa uskusiñapataki. Jan cumplipkis, jan phuqapkchisti, janipi, ukatpi, janipi katuqañapäkitix sasina. Ukhama, ukata mä pacto, ukat Abrahamampi, ukat kun lurañapasa, ukat Abrahamampi, kuns wali jach'a bendicionapi, ukatpi Tatituxa parlaskän Abrahamara. Nayaw jumampi nayampixa mä pacto lurañän sasina. Ukhampi arxayaskarakïna. Kuns bendicionixa. Ukatsti nayaxa jumampix mä amtäwi lurä. Wawanakamasti waljanipuniniwa sasina. Kuns multiplicañap muntax jumanakax Tatitux. Kuns kamsañs munixa multiplicar. Yatiña. Suyt'äwi. Wali askinaka, k'uchisiña, ukanaka, wawanaka sasa, walja wawanakanis uka pachparaki, nasa, p'iq usuychipir jiwasan wawanakasaxa, Tatitun wawanakapapi, ukat Tatitun irnaqirinakaparakini. Ukat nayaxa jumaruxa, waljaru tukuyäma sasina. Ukapachasti Abrahamaxa uraqiruw alt'äna, ajanupaxa uraqir puriñkama. Diosasti ukchañkamax parxayaskakïnwa. Ukat nayaxa waljaniru tukuyäma sapï sarakïnaxa. Ukat kamsasixa, akaw jumampi mä suma amtäwiru mantataxa. Jumaxa walja markanakan awkipäyätawa sapï sarakixa. Ukat jumana, wawanakamaxa waljaniniw sapï sarakixa. Ukat jumanxa waljanipuniniw sasina. Ukat ukanxa, aka pusi, phisqa t'aqanxa kamsas sarakixa, janirakiw Abraham sataxätati, jichhasti, uksaruxsti Abraham sataxätawa. Walja markanakan awkipa tukuyäma uka layku sasina. Wawanakamasti waljanipuniniwa tukuyäxa, jumasti reynaka ukhamarak markanakaw mistuni. Kun luräm sisa Tatituxa, kunawstixa Abrahamax phuqhant ukhaxa, ukatxa walja markanakaru tukuyäma, ukata jumaxa wali jach'a markanakar mistunini sapï sarakïna. Ukata jichha alwan ukhama estudio bíblico ukhamsa wali jach'a markaru tukuyäma. Ukataka, ukatxa wali jach'a markar tukuyäsina, ukat jupaw irptani sasina. Ukatxa wawanakamaxa aka reyenakapaw tukurakini sasina. Janiw ukakïkiti. Janiw, jan ukasti, ukat wawanakamaxa, jupanakax mä reyer tukusin, jupanakaxa sartarakin sasin. Jumanakax uk munapxaraktati? Nayax jichhax walikïsktu sasin, utanit sasin. Ukharuki sasinapï. Jumanakax uka bendición katuqañ munapxaraktati? Nayax ukpï munaraktxa. Nayraqatpachax nayaxa Tatitun bendicionap katuqañ munta. Wawanakaxax ukat ukapachparak. Ukat jupanakax katuqarakispa Tatitun bendicionap. Nax ukpï munaraktxa. Ukat jichhaxa mä pacto luraskaraki Abrahamampi. Ukat jumaxa Abrahama, nayaxa akanaka bendición churäma. Ukatxa, ukat kuns lurixa, kun phuqhañapasa, ukata llätunka ukanxa kamsasixa. Ukhamarak Diosaxa Abrahamaruxa saskakïnwa. Ukampisa jumaxa ukhamaraki wawanakamasa nayan arst'äwixaru phuqhapxapunim sapï sarakïna. Kuns Tatitux mayïna Abrahamaru. Jumanakaxa imapxapunim. Uka kunakisa jumanakax lurapxam. Janiw kunayman yanak lurapxatat. Mayak mayt'arakïna. Mä kastaki. Janiw walja yanak maykiti, jan ukasti bendición churäm sasin. Jumaruxa walja, wala jach'a markanakaru tukuyäma, uka kunaymana, uka bendicionanak phuq churarakïm sasin. Kunanaks mayirakixa, ukatpï sarakixa. Kunakinsa imaña, imañaksipï, ukatxa kunasa nayan pactoxa ukpï, aka nayan pactoxax sapï sarakïnxa. Ukaw jumanakampi arst'äwixarux mantxata. Akhamarak wawanakaman uka arst'äwxa phuqhañapanpuniw taqi chachaw jumanakan taypinxa circuncidatañapa. Jumanakasti chhuxurasiñanakaman lip'ichi janchipnakapwa kharirasipxäta, ukawa mä chimpuni kuna arsutäwirutix jumanakampi nayampi mantapkät ukatxa. Jichhax uksaruxa taqi yuqall wawaw circuncidatañapa nasitapat 8 uru ukhamaraki utaman naski qullqimpi jaya jaqin alaskta uka wawapasa sasina. Uka, kawkharu uka pacto, uka pachpa, ukapi circuncisión satax. Uka inas yaqhip kunachi ukax sasin. Uka prepucio sasa, uka mä lip'ichis, kixa chhuxurasiñan lip'ichipa sas, ukham aka arunakapan parlkixa. Ukatpi yaqhipaxa, inasa, chawsa ukata, jan walinakaw ukharu, ukat jupanakaxa, sapa kuti, ukharu, ukat, uk juchuqasina, yaqhipaxa, ukaxa, Tatitu ukham churi, ukata, janiw kunasa, kunaymana, ukat jichhärunax kun lurixa, ukat kun imamsisa, uka, mä pacto imamsapisarakin. Kunawstixa mä wawaxa, 7 uruxi ukhaxa, ukaxa, aka janchip tuqinxa, ukhana, uka primer lip'ichi uka khariqasina, uka apanukuñapataki. Kuntaksisa, jumanaka uk imañ munaptati, janich ukhamakit, jan ukasti, jaqupxam sipi. Kunawstixa wawanakaxa, lak'achakapa jalski ukhaxa, ukaxa, uka mä qawqha tiempokipi ukat taqpacha lak'achakanaka mistxi ukata jiwañkamapi yaqha machaq lak'achakanakax utjarakix. Jiwasanakax ukapachparakipi, awkinakaxa yatirakipi. Kunastixa lakat'ijkixa, ukhapsusinxa, yaqha machaqa lakach'akarakipi mistsurakix. Ukat apsusina, ukat yaqha lakach'akampi uskuraktan. Ukata, uka wawanakax uka apsuski ukhaxa, janipi apsuñ munkitix. Jumanakax ukham tolerawxarakirita. Wawaxa ukham pachparakipi jachäna, ukat ukham ñach'antasin. Ukata, ukhana, janipi uskarakitix ukata, ukhama. Kunayman tuqinakat uka jik'suraksna lakach'akanaksa. Ukat qalltan Josepi, ukat tukipi pasxarakixa. Ukat nayana ch'akaxa sasina. Ukat kuns jupanaka lurixa, janipi imasipxipi. Jani ukaxa jaqjañakiw sasina. Jani kuntakis ukax sirkarakiti. Aka tuqin ukapachparakipi. Uka, aka, ukata, uk khuchuqasinxa, chhuxurasiñapat uka khuchuqasina, ukat uka, ukapi circuncisión satax, ukpi parlaskarakina, ukat khit Abrahamampi, ukpi parlaskarakina. Uka pacto jumampi lurasisina. Ukatxa, Tatitux kun luraxsisa, kun luransisa Tatituxa, ukat jumaruxa wal jach'a markaru tukuyäma. Ukatxa, walja. Ukat wal jach'a markanak irptiri wawanakamas ukhamaraki. Ukat Abrahamaxa mä ist'awik jupax phuqarakina. Jupax imañapänwa aka Tatitumpi, ay parlthapipki ukanaka. Ukat akanx saskarakix. Ukurpacharakiw Abrahamaxa Ismael wawaparux circuncidäna, ukhamarak qawqha sirvirinakapatixa utapan naskatayna ukanakarusa, ukhamaraki kawkïri jaqinakatixa qullqimpi alaskatayna ukanakarusa circuncidirakïnwa, taqi jaqinakana utapan jakapkäna, ukhamarak sirvipkäna ukanaksa. Ukat Abrahamampi Diosampixa parlapkän ukhaxa. Ukata circuncisión lurapxäna ukatxa, taqi bendicionakaw purinini sasina. Ukax ch'amatkay janicha. Uka kullakanakatakixa, chachanakatakipï ukax. Ukhamaxaya. Ukata Abrahamax kun luranxa. Ukata wawanaka kunaymana esclavonaka apanipxäna. Ukata jupaxa katuqañ munäna Tatitun bendicionapa. Uka Tatituxa mayak mayanax uka kuntix jupanakax parlapkän uk phuqañapakpï munarakïna. Ukata jawsasina, ukat jupanakaxa ukapa apaqarakïna. Ukhampi uka tiempox Abrahamaxa janiw mä cuchillos utjkänti. Kunjams jupanakax apaqpachäna. Kunampi chinay, pero uka tiemponakaxa na anchjamäkiti. Ukat nayra tiempoxa, nas qalampi ukxa apaqapchïna. Ukata, jumanakax amuyt'apxam, ukxa, aka mä chachan, aka janchip khuchuqasinxa walja ust'aychispa ukata. Abrahamax sapa kuti ukhama, jumax jutam sasina, ukata, uka tuqina, ñapï qhanan lurkarakispatix ukata, mä tuqin ukhama lurañapataki. Ukat sapa kuti ukhama esclavo apasina. Niya janiw ukham lurañ munkt sasina. Abrahamax kunsanxa, Tatitu bendición churstani sasina. Esclavox janiw nayax jiwayañ munitu sasin. Kuns luraski sasina. Ukat Abrahamax kuns luranxa. Ukat jupaxa khuchuqäna. Ukatxa Anastasia janipraki uka, ukataqa jupaxa ukhama, ukat sapa kuti utaparpasina ukhama, esclavonakax ukapachparaki, janipi mayamp, mayamp, ukata anqan maynix suyaskaraki, turnupa. Yaqhipanakax ukan khatatipxarakipï. Ukata kunatixa paski ukx ist'apxakipi, ist'apxakirakïnapï. Kunjamsa anqar mistuxa, janipi sum sarnaqarakitix. Kunaspas uka tuqin sasina. Janiti khuchuqpacha. Ukakti, uka tuqin luraki. Ratuki ukaxa pasaraki sasina. Ukhama. Ukhampi esclavonakax uka tuqin suyarakina. Taqpachani ukata. Aka ukapi circuncisión satax. Uka Tatitux bendición churarakina. Ukata. Aka tuqinxa kunastixa Abrahamampi mayachaskan ukaxa, nayaxa, nayax walja bendicionak churama, ukapachparaki jumaruxa, wali jach'ar tukuyäma sasin. Sarayru, ukata, ukapachparakipï sarakïnxa. 90 maranixarakïnwa. 99 maranixarakïnapï. Ukat saraxa, walja, jaqinakan tïkap jumaxa, jumapachpax walja, uk ist'arakïna Abrahamaxa, ukat Abrahamaxa ukhama, 99 maranix jupaxa. Esposapax ukapachparaki, kuna ichaxa awkixtanwa sasin, janichjaw akanchtax sasin. Ukat Abraham uk ist'asinxa, ukatpï jupax larusirakïna. Kuns lurarakïna? Abrahamax kuns luranxa, kunjam jupax larpis. Nipi sum yatiskitya, ukat jupaxa larusirakïna, ukat Tatitur sarakïna. Tatitu, nayaxa, 100 maranïxtwa. 19 maranïxarakispasxaxa. Kunjams anchhitan wawanïrista sasin. Nax bendicionam katuqañ munt, ukax pasaspachtanïchpaskaspax sasina. Abrahamax kamsas sarakïna. Uñjtampi uñjatayani, 15 ukanxa sarakipï. Diosasti Abrahamaruxa sarakïnwa: Sarai warmimaxa janiw ukham sutinïxaniti. Jichhax uksaruxa Sara satäxarakiniwa. Nayaw juparuxa bendicirakï, jupa tuqsti mä wawa churarakïma. Jisa, bendiciwa, jupasti walja markanakan taykapäniwa, wawanakapasti markanakan reynakaparakïniwa sasina. Abrahamasti uraqit p'iqi purisinkänwa alt'asïna, Saras larusirakïnwa, akham sasa: 100 maran jaqïxtwa, wawanïrakispati sasa. Ukata ukham Tatitun arunakap ist'asinxa, larusinapï Abrahamax. Kunats jupax laruspacha? Ukat esposax uñjasin. Esposaxax ukapachparaki taykäxaraki. Kunjam nax wawanïrista sasin. Ukax pasaspatanichpaskaspax. Abrahamax janipï itkäntix. Ukat jupaxa larusirakïna. Kunjams jupax laruspachäna? Kunjams jupax janipï ukax yatiskarakitix. Ukat jupax jani iyawskänti. Ukat uka wawaxa, Ismael sataxa, uka jupaki walikïskwan sapï sarakïna. Kamsas sarakïnxa, jisk'acha sapï parlarakïna. Ukatxa Abrahamampi Sarampixa, ukat jumanakaxa, jumanakpachpa wawanïxapxasin. Ukat wawanakaxa, uka Ismael sataxa, aka Agar ukanxa, uka wawaxa, jupak walikïskpan, juparuki ya bendición churam sasina. Ukhama parlasina, jisk'aru uñjasina Tatituru, ukata jumanakaxa amuyt'apxasmati, Tatitun arunakap tuqi. Kunsa Abrahamax lurarakïna? Ukat amtasina sipï. Nayaxa uka bendición katuqañ muntha sasina. Inas jan iyawsañ purikta, naxa 100 maranïxsta. Ukapachpa janitjaw akax phuqaskaspat sasina. Nayaxa uka bendición katuqañ muntha sasina. Uka Tatituxa mayak maytux sasina. Uka, kunakti parlapktxa uka imañaxak munarakïna. Taqi kuna arunakaw phuqasini sasina. Inas Abrahamaxa jan ist'añ munkchïnti, pero uka kuna ch'amaskwax. Inasa jupaxa yaqharaki ukham khuchhuqasini. Jupax uka qhal lurarakchïnax. Naxa ukapachpa uka bendición katuqañ muntha sasin, facilakisa sasina. Inasa ukhama jacht'asina, ukata taqini jupanakaxa ukhama khuchhuqatäpxarakïna. Ukat Tatituxa, Abrahamaxa, qalltanxa, jupaxa janipï ist'añ munkäntix. Nayarax jisk'arukipï uñjarakïna. Ukat jichhaxa, jupaxa, taqi kuns phuqarakï sasina. Ukat Tatitux bendición churanta, aka arunak tuqipï Tatitux bendición churarakïna. Ukat awkinakap tuqipï, ukat Abrahamaxa, ukat walja wawanaka utjarakïna. Ukat Tatitux phuqhanta, janich phuqhkänxa, phuqhänapï. Ukhamaxaya. Ukata aka Romanos libronx ukapachparakipï parlaskarakix. Nayraqata kamsañs pactomanixa, pä jaqi. phuqañaparakïnapï, Abrahamax phuqhipï, Abrahamampix. Uka pachparakipï, Tatitux phuqañaparakix, ukatpï, ukapï sañ munix pacto sañ munarakix. Aka Génesis uka tuqinxa, Tatitumpixa, aka, uka pachparakipï aka Romanos libron parlaskarakix. Tatitumpi, jiwasampix mä pacto lurañ munaraki. Ukat jiwasanakaxa phuqaraktampi. Ukata. Bendición, Tatitun bendicionapa. Kuna bendición sisa? Taqi bendicionanak churäma sapis Tatitux sarakïna. Judionakax yatïnapï uka pactot qhatxa, jupanakaxa kuns lurarakïna. Lunthatasipxänwa. Ukata, uka pactox utjaskipï janchpan. Aka circuncisión ukata, kunasa judionakan problemapax. Kunas probleman judionakanxa. Inas jupanakaxa, aka Tatitun jupanakax ukhuchuqasa, uka apawachxasina, kunas problemarakïna. Janiw jupanakaxa, janiw lunthatasitat ukx yatipxänwa. Ukat jupanakaxa lunthatasipkakïna. Aaronaktix janiw jumanakaxa wachuqus lurapxätat sin, ukat jupanakaxa wachuqus lurapxänwa. Uka circuncisión, uka janchiman utjkix kuntakis sirvi sapï sarakïna. Janiw ukaxa askikit sasina. Inasa uka janchipanxa uka, ukat judionak tuqixa, kunas katuqtanxa, mä maldicionak katuqaptax sipï. Kunstixa uka. Kunaw pasan sisa, ukat jupanakaxa apaqatän sapï sapxarakixa. Qalltatxa Tatitumpi mayacht'asan, ukat taqpach bendicionanakaxa puriñapataki jiwasanakan jakawisa tuqiru. Nayaxa aka misionera Luz ukampi panichasirakta. Ukat nayana, aka suegronakaxaxa, kunjamsa naya Tatitumpi mayachasirista Tatitumpi. Tatitumpix kunjams nax mayachasirakiraki sasina. Taqi aka bendicionakax puriñapataki. Qalltan Abrahamaxa, jupaxa larusirakïnwa. Ukat amtasisina, jupaxa wasitat kutkatäna Tatituru. Ukat nayax chhax luraraki sasina. Kun phuqaxsansa, kuntixa Tatitun parlkän uk phuqarakïna. Inas jupax jan walt'aynakax utjchïna. Ukata Tatitux phuqarakïna. Ukat Tatitumpi, ukata kunstixa, kunas Tatitux ukhama katuqpacha sasina. Kunatsa jupanakax ukham katuqpachan. Janipï phuqapkänti. Mä cosapï pasarakix. Aka pä jaljanxa uka pachparakipï parlaskarakix. Chiqpachansa circuncisionaxa jumanakatixa waliwa Moisesan leyparjam sarnaqasta ukkhaxa, ukampi jan uka yatichäwirinjam sarnaqasta ukaxa inamayawa uka circuncisionaxa sasina. Uka circuncisión janipï phuqapkiti jupanakax. Aka Tatitun arunakaparjam janiw phuqapkarakiti. Kamsasix Tatituxa, jumanakax janiw ukax sirwkit sasina. Ukat maldicionax purïna. Ukat jupanakax apaqatarakïna. Janiw Tatitut purinkit sasina. Uka amuyt'apxasmati, ukata 16na. Khititixa Diosan arunakaparjam sarnaqki, lurkaraki, jan circuncidanakasinsa, ukaxa akham luratap layku circuncidasipxani. Ukhamani jan circuncidañakanakasinaka. Jumanakax bolivianopxaraktapi. Akupachparaki peruano, argentino, jupanakax jutapxaraki. Gentilenakasinxa, kuns lurix. Ukata, Taytun arunakapa, inas janchipan utji. Ukatxa, Tatitun arunakapa imapxi. Uka gentilenakaxa, jupanakaxa, circuncisión satarakpi. Ukhamaxay qillqt'ataskixa. Khititixa janchipan jan circunciditaki, ukasti Moisesan arunakapjam sarnaqkaraki ukaxa, jumaruxa juchañchatamwa, jumax yatisktawa qillqatas utjkaskaraktamwa, circuncidiskaraktawa, ukhampachas jan ist'atam layku juchañchatatam. Ukata, aka janchi tuqinxa coreanoskpa, bolivianoskpasa. Ni ukax importkiti. Jan ukasti, imañapi wali importantex. Imam sipi, nayana mä pactox imam si. Ukat nax bendición churam sapi sarakix. Ukat judionakax, judío Taytun arunakap lurtan sasina. Ukatpi jan jupanakaxa, jan imapkitix. Judionakaxa janiw laq'akiñakikiti, circuncidanasa janiw alix circuncidañakikiti. Jan ukasti, 29, jikxataptati, jumanaka ullart'apxasma. Jan ukasti chiqpacha judioñaxa taqi chuymampi iyawsañawa, circunciditañapasti chuyman circunciditañawa, ukatsti janiw kuna leyitsa jutkiti, jan ukasti ajayutwa juti, khititix ukhamäki, ukatwa Diosampi katuqatawa, janiw jaqinakampiti. Mayaki. Jan ukatsti iyawsañawa circunciditañapasti, chuyman circunciditañawa, ukatsti janiw kuna leyitsa jutkiti, jan ukasti ajayutwa juti, khititixa ukhamäki, ukaxa Diosampi katuqatawa, janiw jaqinakampiti. Pä kasta judionak parli. Anqa judío, khitis judío anqaxa, aka judío, manqhinkir judiosti, pä kasta judioxatpi parlarakix. Anqat judioxa, khitirus ukax parlaskarakixa, aka arunakan parlaskaraki. Pä kasta judionakxatpi parlarakixa. Aka manqh tuqixa judiorakipi. Jupax Abrahamat jutiriraki. Ukapachparaki Abrahamjama. Ukata khitits parlaskarakixa. Naxati parlaskaraki. Ukay, aka arunakxatpi jumanakaxa qawqhankaskisa, arunakapachpankaskipin, nayax uka ullart'araki. Jan ukasti chiqpacha judioñaxa taqi chuymampi iyawsañawa, circunciditañapasti chuyman circunciditañapawa. Ukatsti janiw kuna leyitsa jutkiti, jan ukasti ajayutwa juti. Khititixa ukhamäki ukxa Diosampi katuqataw, janiw jaqinakampiti. Ukat nayaxa circuncisión chuymax apsxta uktpi parlaski, janiw uk jumanakaxa uk lurapxamti. Ukat, ukax janiwa, jan jumanakax ukham lurapxarakimti. Judionaka manqhixa, ukaxa, chuyman circuncisión lurapxisipi. Aka chuymat mistsuxsipi, munaña. Uka apsum sipi, nayax bendición katuqä. Nax bendición katuqä, janiw naxa maldición katuqañ munkti. Uka jan walinaka puripi. Ukax Tatitut khuchuqatani, nayaxa Tatitun munañap katuqä. Ukata. Ukata awatirix nayar khuchuwachañ munit sasina. Kuns khuchuqam sisa. Ukaratun. Jumaxa. Uka chuymit, kunas mistsux uka chuymatxa. Waliskpasa, janis, jan walipasa. Munañapasa, uka, janiw katuqkatsi. Inas munaskta, janiw nayax katuqkata, nayaxa, Tatitun munañap katuqä sasina. Ukatxa, uka apawacharaki. Ukaxa janipi sirkita. Ukapi mä jan walïkaspas ukham jaquwachasina. Uka apawachasina, uka Tatitux kun luranixa, kun luran sisa, taqi bendicionanak jumaruxa purinirakina. Ukat jichha alwana, kunjams ist'apta. Tatitump jiwasanakampixa, ukpi jiwasampi janiw kunsmakita. Ukhata, kuna jan walinakaskpasa. Ukaxa. Kunjamaskpasa. Uk khuchuqasina. Kunastix khuchuqkixa. Ukax facilakit, kay jasakit ch'amäpachach. Janipi mä juk'apacha. Jumaxa. Nayaruxa, marakiw jumaru ust'atam sasina. Ukata. Abrahamaxa qalam khuchuqasin. Uka paqasina, ukata. Ukata. Ukata Abrahamaxa uka macht'asisina. Ukax wasilakipi. Mä juk'apach ust'ipi, uka munañaxa, uka paqasina. Mä juk'apacha ust'ipi, uka taqi bendicionakaxa purininiw sasina. Ukapi wal ch'ama. Kunti munkixa ukax. Kuna jan walinaksa. Uka na katuqasina, ukata, uka nayana utjki kunaka. Uka katuqasina, ukatpi, ukat nanan jakawixa jan walir purini. Nayaxa Tatitumpi mayachasi. Uka Tatitut naxa katuqaraki, ukatxa, uka khuchuqasina. Uka khuchuqasinx kuns lurixa, ukxa imiti, ukxa apawachisipi, ukatxa jan waliw sasina, ukata nayana amuyanakaxaxa, janiw yanapt'kitanit sasina. Ukat jakawipanxa, taqi kuna bendicionakaxa purini. Walja hermanakaw parlaraki. Iglesian ukhama. Tatitur ist'añax khitisa ist'aspa. Khitisa ist'aspa aka janchi tuqinxa. Janiw aka janchi tuqinxa khitis ist'kaspati. Kunas iglesia, ukapi, aka Tatitun irptäwipa, aka munaña. Ukapi khuchuqañax. Ukat uk jaqusina, ukat Tatituxa, Tatitumpix mayachasiraki. Tatitumpi mayachasisina. Uka, kuns munixa, jupax jiwataxiw sasina. Ukat jupanakax katuqaraki. jupan munañapa. Ukatpï jupanakaxa ukhama, janipï kuns Tatitut katuqkitix, ukata apawachaña, ukata jiwasan amuyanakasa, ukata kunasa automáticox. Kunasa automáticoxa apawachasina, ukata Tatitun munañapaxa purinirakini. Purinit janich purinki. Purinipï. Ukhamaxaya. Aquí, hermano. Aka Oruro markar sarsin. Auto, aka iglesia. Ukat jupax mä ancianxatpï jupax testificarakin. Inas jumanakax ist'apxarakista. Uka ancianoxa, jupaxa panichasxarakïnapï. Ukat janiw jupaxa kuns yatkänti. Janiw kuns yatkänti. Ukat jupaxa esposapaxa, suegronakapaxa, t'ant'alxirirakïnapï. Ukat jupanakaxa, kunats jan jupanakar gustpacha. Jupax manq'akpï manq'araki. Janiw kuns lurkit. Kunatsa ukhama chacha jikxatpachay phuchhaqax sasina. Ukat uka jilatax jupaxa yanapt'añ munipï, janiw pero kuns yatkarakiti. Ukat jupaxa t'ant'alañanxa ukan pichakirakipï. Ukat mä urux jupax ist'arakïnapï mä urux, Tatitun arunakapa. Jupaxa Tatitun arunakap ist'arakitayna. Pastor, jumax Tatitun munañap, Tatitun irnaqayap uñjañ munta sasina. Jumaxa mistsum sasina. Jumax mistsum sasina. Tatitux jan jumax. Kunastix Tatitu yanapt'katamxa, jumaxa juk'ampi sarantam sasina. Ukat jupaxa jumanakampi, jumati Tatitun arunakap uñjañ muntaxa, jumaxa ofrendataxa, sapa ofrenda churata. Ukata jumaxa ofrenda churam. Ukat jan jumaxa iyawsxam, ukat jumati yanapt'katamxa, ukat jumax sarantam sasina. Ukat Tatitutix irnaqaskakchinixa, jumaxa juk'ampi churam sasin. Uk ist'asina uka jilataxa. Ukata 100 dólar jupax churañapaw sasina. Ukat jupaxa, jupax katuqataynapï. Janiw nax akham jakañ munkti sasina. Ukat Tatitur mayt'ayn. Nayaru uka qullqi nar churit nayax. Janiw nayataki, jan ukasti churaw sasina. Juma nayraqatpa irnaqam, janiw nax akham jakañ munkti sasin. Mä ukat suegronakaxa nayar uñjasin. Janiw naya ukham jakañ munkti sasin. Ukat jupax sarakitayna. Ukham Tatitur mayisina, Tatituw churatayna. Ukat Tatitux churatayna. Uka 100 dólar uñjatasinxa, kuns jupax munataynxa. Janiw nayrax utjkänti. Ukat jupax kuns munta. Nayaxa jupax taqi yanak alañ munäna. Nayax uñjañ munt sasina. Ukatwa Tatituru uka churarakitayna. Ukatxa qhipa phaxsix uka pachparakiw churarakitayna. Churasina, ukat juk'at juk'ata churasina, ukat jupaxa mä urusti suegropax sarakitayna. Jumax jutam sasin. Uka, aka tullqapax ukhama sarasin, nayan esposaxa kunjamas jakan sasin. Jupaxa mä qullqi churarakitayna. Kunas ukaxa. Jumax akampi kuns luram yatiqasina sasin. Negocionaksata jan ukham jakamti sasina. Ukata phuchhaxa janiw kunanïkarakis sasina. Ukata nayax mayt'askismaw sasina. Ukat uka jilatax ukham, kuns yatina. Jupax janipi kuns yatkarakintix. Ukham kuns yatiqänxa. Janipi jupax ukhan amt'ant'a luraña. Jupaxa ist'arakina. Ukat Tatitux yanapt'asina. Jichhax qawqhasa. Jupaxa, ukat jupax ukham qalltasina. Ukham Tatitux uñjasinxa wali yanapt'ana. Uka walja mä qullqi churasinxa. Ukat jupaxa churxarakina suegrapar. Mä yanapt'istaw kutt'ayxam sasina. Ukat suegrapax uñjasinxa. Kunjam suegrapax uñjpachäna. Qullqi laykut jupax k'uchikipacha. Uka yernopaxa. Jupaxa wali jach'a empresario tukxaraki. Ukat ukham yerno uñjasinxa jichhaxa. Ukata. Aka wawaxaxa wali askin jikxatasirakin sasin. Ukat uka qullqxa jumanki ukax sasina. Jumax mayt'ista mayt'ayasmawa sasina. Jichhaxa, jum uñjasinxa, janiw kunas utjkäyätamti sasin. Nayana, llakisir jichhaxa, jumax iyawsawi uttam, ukax jumatakiw sasin. Janiw nax katuqañ munxayät sasina. Ukat uk katuqasinxa, ukat walja, walja, ukhamapï pasix, Tatitux wali ch'amanipï, wali ch'amani Tatitux. Jumanakatix Tatitum mayachasisinxa, Tatitux bendición churatam. Taqi yänakxa askicharakinipï. Jichha alwanxa ukhama, ukham Tatitumpi jiwasampixa, mä pacto lurañasapï. Imañapa, kunas pactopa. Ukapï nayra pachapaxa, ukhampi jupax khuchuqarakini. Jichhaxa, kunas circuncisionaxa, chuymana. Tatitux ukpï munarakix. Chuymanxa, uka, jupaxa uk khuchuqasina, ukata, nayaxa, uka jilataxa, wali suma imasina, ukata, ukham imasina, taqi bendicionanakxa, ukham, jupaxa, kunas ukankaskakixa, ukat jupax munañanakaparjama, ukat jupaxa ukhama apaqan sasi. Ukhampi, janipï ch'amäkiti. Nayaxa munt Tatitun bendicionap katuqaña. Nayax uk imaraki. Ukham khuchuqasina ukata, Tatituxa nayaru bendición churarakitani. Akham may parlt'astan tukt'axañäni. La visita de siervo, Pastor Ospan, ¿no? Entonces, tres países, Paraguay, Argentina, Brasil. Bolivia, nosotros tocamos, ¿no? Participar también y apoyar juntos con Argentina. La fecha es el 1 al 4 de junio, ¿sí? Entonces, en la oficina todo tiene informaciones por vía vuelo, vía también terreno, ¿no? Sí, flota por vuelo, quieren, depende de los hermanos, tiene su capacidad. Entonces, la oficina tiene todas las informaciones, preguntando, consultando, puede. Entonces, algunos hermanos ya están comprados. Entonces, va a viajar, participar. También queremos aprender en la iglesia de Argentina cómo Dios ha bendecido. Es un lugar muy grande. Entonces, tiene muchos proyectos, mucha esperanza ahí en la iglesia de Argentina. Junto, participando, escuchando la palabra a través de siervo, también recibir el corazón de la iglesia de Argentina. Sí, ahí creo que Dios también sí o sí va a trabajar en Bolivia. Y luego también varias veces reunimos después, ¿no? Y sobre ofrendas decididas. Entonces, nosotros queremos comprar última reunión, el dueño quiso subir, era, ¿sí? Aunque nosotros queremos rebajar. Un monto, 1.100.000 dólares queremos. También un año de plazos. Pero el dueño no quiso, era muy largo. Cuando 6 meses y queremos pensar, dice. Dentro de 6 meses paga 1.100.000. Pero un año ya no quiere. Ellos quieren subir 1.125.000 dólares. Últimamente así quedamos. Entonces los hermanos pueden orar. Entre ellos, su familia va a conversar, luego pronto nos va a avisar. Mientras el dueño nos ofreció, ¿no? Primero un adelanto, 30% de un monto total. Eso pagando podemos hacer contrato, luego nosotros entrar allá y realizar cultos. Aunque no podemos usar todos lugares de ese lugar, entonces están de acuerdo con dueño, una parte, nosotros una parte, ese dueño sigue trabajando porque fábrica de imprenta es. Ahí viviendo, entonces los hermanos ven lugares bonitos, más va a animar, así pensamos. Entonces, y 30% es 361.000 dólares, que es muy mucho, ¿no? Entonces, ahora estamos en venta de Irpavi, luego anticrético de la iglesia, todo sumando, falta pocos para un adelantos. Entonces, los hermanos pido sus oraciones. Entonces, ese dueño habló el periodo, ¿sí? Más corto tiempo puede pagar un monto y va a pensar. Siempre tiene más dinero efectivo, ¿no? Cambia, ¿verdad? ¿No? Por el dinero. Problema que nosotros no tenemos, por eso desde anterior domingo ya hicimos ofrenda decidida. Entonces, y hablamos con dueño hasta fin de julio. Hasta fin de julio, los hermanos, primera parte, hasta que pueda, ofrenda decidida, participando, orando. Ingresando ese dinero hasta fin de julio, si queremos juntar un adelanto. Si cumple luego, entonces el dueño también, ¿sí? Va a cambiar ese nuestros sueños. Estamos orando. ¿Entendieron todos, hermanos? ¿Sí? ¿Todo está participando? Todo hermano participe. No escape, hermano, ¿sí? No escape. Dios da salud, tampoco podemos vivir bien. Dios no da la felicidad, tampoco podemos vivir. Dios no da también el dinero, la ofrenda, no podemos, era. Por eso ahí más importante, sí, uniendo con el corazón de Dios, Dios va a dar. Sí, lo que Dios da, sí, ofrendando, entregando, qué difícil era, hermanos. Esa parte puede entender, ¿sí? Si algunos aquí en la pantalla se ve, sí, queremos, ¿sí? Ahí usar ese lugar. Si Dios permita, nosotros, tres bloques, ¿verdad? ¿No? Entrada, un bloque, un edificio. En el medio, segundo bloque, segundo edificios. Aquí, y salón general para 1000, luego las aulas, colegio de Lincoln, escuela de la música. Aquí en Sudamérica, Paraguay, Argentina, y también tiene, ¿verdad? ¿No? Escuela de la música. También Centroamérica también, ¿sí? Ahora República Dominicana, deseamos nuestro hijo también que pueda aprender. Luego tercer bloque, tercer edificio es comedor. Luego internado, que de otra ciudad va a enviar sus hijos de la iglesia, hermanos. Luego ese terreno vacío es cancha, ¿sí? Entonces ahí también hasta y fútbol, academia, también para hacer colegio un requisito es tener cancha. O sea, ahí todo está completamente, ¿sí? Ahí. Entonces los hermanos, con mucha esperanza, sí, solo falta, era falta. ¿Qué falta? Unir era unir, ¿verdad? No, hoy escuchamos todo unir. Uniendo Dios, todo va a llegar. Lo que Dios da, qué difícil es. Dios no da difícil porque no podemos, aunque queremos, ¿cierto? Pero Dios dando difícil, no es difícil, hermano. Conexión, conectar. Conectando con Dios, todo va a permitir. Luego en ese lugar, nosotros invitando a nuestra familia, también invitados, llevando ese evangelio a todo lado. Dios va a ayudar, no va a ayudar. Aquí nomás siempre. Negativo, positivo. Ya Dios va a ayudar, no va a ayudar, hermanos. Aunque sea en el corazón, "Ay, no, no, imposible, pastor". Igual que Abraham, "Ay, Dios, es imposible". Aún cruje, ¿cierto? Cortando. Luego, ¿qué debe hacer? Sí, va a ayudar, era. Sí, por lo menos ahí, uniendo por nuestra boca. Dios en gran manera va a bendecir a todos los hermanos. Entonces, luego ya otro anuncio es estudio bíblico con Pastor Ospa, el Evangelio de San Juan. Entonces, canal Cristo TV, los miércoles 7 de la noche, los sábados 6 de la tarde, a través del canal Cristo TV a nivel nacional. Luego, también por TV Cable, TV Cable, y ayer visitamos Chulumani. De Chulumani, como una hora y medio entra más hasta Legna, ¿no? Legna. Legna, ¿no? Sí, camino a Asunta. Entonces, ahí entrando, justo en la casa de diácono Hernán, había televisor. "Ah, aquí sale Cristo TV". "Ah, no sale", dice. Entramos su cuarto, televisor nuevo. Es grande, bonito. Tiene hasta, se llama antena redondo, ¿no? Plato. Entonces, codificador antiguo era, no agarraba. Pero hermano Reinaldo rápido actualizó, agarró TV Cable, sí, Cristo TV. Entonces, ahí sale, era. Y hasta ese monte era monte, ¿verdad? ¿No? De vez en cuando, ¿quién va a vivir en ese lugar? Así pensamos. Pero hasta ese lugar la gente vive, hasta el evangelio ya llegó. Entonces, televisor ve, ve, Pastor Ospa, su prédica, escuchando, dice. Varios pastores, "Ah, yo vi su pastor", dice. Cabello blanco, Pastor Ospa, hemos escuchado, dice. Y cada vez escuchando eso nos da mucha esperanza. Vale la pena, ¿sí? Nosotros ofrendando que llegue el evangelio. Cada uno, aunque pocos, uniendo ese efecto grande. Ahora a nivel Bolivia cubrimos todos. Hasta último rincón entra. Imagínense, hasta Legna, Legna, ¿no? Legna. Hasta Cuairapata. Algunos ni siquiera escuchó ese nombre. Estará ese nombre en Bolivia. Cuairapata, Coripata, Huancané, sí, qué raro el nombre. Pero ahí todo ya está escuchando. Huancané. Hasta, ¿dónde era? Samaipata, ¿conoce Samaipata? Santa Cruz, Samaipata, Umereque, Saipina, un pueblo hasta Esmeralda, dice. Sí, tiene montón de lugares. Hasta ahí todo escucha, ¿sí? Sí, Umereque, ahí tiene antena de Tupac Katari. De ahí está escuchando, monitoreando Jerusalén Radio, escucha. Aunque algunos hermanos, "Ah, nosotros ofrendando, ¿dónde servirá?". Pero esa ofrenda, hasta último rincón, todo llegando, está usándose. Yo veo los hermanos de Bolivia, tiene un corazón más hermoso. Veo, era, tiene un corazón grande. Por eso Dios está bendeciendo a nuestro país. Entonces, otro anuncio, eso era, ¿no? De San Juan. Luego también los domingos, predicación dominical con Pastor Ospa, 7:30 de la noche. ¿Sí? Entonces ya está normalizando culto presencial, pero queremos promocionar, ¿no? Que conozca el siervo de Dios poco más en Bolivia. ¿Sí? Entonces, los hermanos pueden invitar nuestra familia, invitados. Luego también Iglesia Cochabamba ya compró terreno. Ya está así realizando. Quiero que conozca. También prestó un poco dinero, casi todo ya pagaron, poco falta. Entonces, no queremos dejar que solamente Iglesia Cochabamba, ¿no? Entonces, toda la iglesia estamos orando, también apoyándose. Entre los hermanos también surgen apoyar por ofrenda. Entonces, cuando quiere meter alfolí, esa ofrenda para Cochabamba. Entonces, esa ofrenda nosotros enviaremos que pueda, ¿sí?, servir en esa gran obra del evangelio en Cochabamba. O sea, hoy también llegaron primeramente, primero aquí, primeramente llegó a nuestra iglesia. Primera vez, primera vez. A todos ya llegaron. Tal vez primera vez llegando a nuestra iglesia o escuchando también la prédica. Sí, entonces aquí los hermanos pueden saludar, recibiendo bien. Luego terminando, no regrese rápido, ¿sí? Y preparamos refrigerio, ¿sí? Hasta que normalice almuerzo por refrigerio, ¿no? Sándwich. Y preparamos, entonces los hermanos en la reunión grupal ahí entregaremos. Entonces, terminando todo eso pueden y reunirse, reunión grupal, no regrese rápido a su casa. Sí, creo que no tiene oro grande en su casa, ¿cierto? Aquí mejor era, sí. Tal vez tiene oro, sí, está bien para cuidar. Tiene que regresar. Pero no tiene, aquí mejor, con los hermanos, explicando, conversando. Sí, voy a orar, hermanos, voy a orar. Luego terminamos. Dios Padre, esta mañana muchas gracias. Somos más necios. También somos más incrédulos. Aquí los judíos aparentemente predica el evangelio, enseña, pero por ellos Dios más sufre, dice. Dios Padre, tal vez nosotros también predicando el evangelio, luego el evangelio verdaderos, recibimos la salvación, somos justos, limpios, hijos de Dios. Pero en realidad en nuestro corazón surge deseos, ese pensamientos, por no cortar, por no negar. Nosotros también hacemos sufrir nuestro Dios. Mucha gente mirando a nuestra vida, en verdad, Dios también recibe esa blasfemia, era. Dios Padre, pero siempre usted nos da, sí, su gracia, su amor. Solo cambiar nuestro corazón, arrepintiéndonos, luego cortar era cortar, luego recibiendo tu corazón, recibiendo tu guía, Dios todo va a bendecir, solucionar. Dios Padre, años buscamos un lugar más amplio que estemos todos los hermanos, enseñar nuestros hijos. Luego también es el evangelio llevar todo territorio de Bolivia. Podemos ver a través de Cristo TV, Jerusalén Radio, régimen penitenciario, IYF, IMEI, Mundo del Corazón, también, y también CLF por este evento que ha dado tu sabiduría a su siervo, llegando todo lado es el evangelio. Dios Padre, aquí nosotros también, cambiando nuestro corazón, recibiremos tu palabra. Entonces Dios todo va a bendecir, proteger a los hermanos, luego nuestra familia, nuestros hijos. Agradecemos esta mañana, oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Un poco tarde, hermanos, aquí los hermanos quieren aprender sobre aula del evangelio, cómo predica. O también al lado de ustedes, tal vez primera vez está llegando invitados, pueden guiar, ¿sí? Que no regrese rápido, ¿no? Escuchando poco, ahí pueden ayudar. Luego el resto, reunión grupal, casados, casadas, jóvenes. Cuando no sabe en qué grupo voy a entrar, ¿sí? Cuando se confunde, ¿verdad? ¿No? ¿Sí? Entonces ahí preguntando a la oficina, a los diáconos, rápido va a ordenar. Sí, gracias, hermano. Desde atrás, por favor, no pueden.